Hello everyone, once again welcome back to my channel. Kile moi inka sa ase koile piche te manu khan ahi thake inka inka, etu karne moi ini piche te sa la check kura ase whether manu ase na nai na. Aro first of all, I would like to tell you something. Etu tu mon te rakhibi. If someone ask you something and you don't know, please don't say, "I don't know" or "I do not know." Just say, "Tere maa ki chu." So, aji tu moi ki kobole mon ase koile, I would like to share a bit moi la first love la story. So, inka thakse de. To moi first time Vision Home School te purise. To Vision Home School te pura time te moi la didi pra koise, tai to age te tate puri thakse na. To tai pra koise moi ke Vision Home to bishi strict ase. To pen, moi khan age time te to pen khan bi silai kena, tip top kuri kena bukhe nohoi. Inka bukhibo naparibo, direct dangor dangor bukhibo koise. To moi inka bukhise, aro school shoe tu, moi la shoe tu ki la bukhise koile, etu formal shoe ase nohoi, formal shoe chunga thaka tu, sema la tu, etu bukhi kena school te jaise. To manu khan tu bap re bap, school gate te aha loge loge manu la uniform saisile, sab beki mari kena tight tight, aro shoe tu Bata la, moi la tu Christmas shoe na, church la shoe bukhi kena jaise. To moi sorom lagi kena gate te bohi thakse. To enika rukhi kena olop gate te bohi thaksile, tate pra ekta auto black color ping kuri kena ahishe. To moi bi sabi enika kuri kena saishe de. Sabi slow motion pra enika kuri kena saishile, ekta maki thakshe tate. Duita mota, ekta maki. To auto black thakshe, aro maki tu iman sundur, iman cute. To moi bi ene, "Ah, baba, iman sundur maki kote pra etu school te puri ase na?" koi kena ene saishe. To tai namishe. To moi tai ke saishile, etu film khan te hawa khan ahe nohoi, etu nishina hawa tak bi ahishe moi la face te. To moi enika sai thakshe, aro tai classroom te jai jaishe. Hoile bi moi tu sorom lagi ase. Moi la pen pra iman dangor Amitabh Bachchan khan la generation la pen nishina iman dangor bukhi kena thakshe. To moi olop sorom khai thaki na manu khan olop rush nakura age te moi phat polai jaishe classroom te. Classroom te bohi kena moi assembly te bi ula nai de. Assembly te bi ula nai. Aro enika kuri kena classroom te bohi thakshe. To assembly over hoi kena utu mota duita thaka to ekta tu moi la bench te bohishe. To ekta tu moi la classmate thakshe. Oh, duita bi moi la classmate thakshe. Hoile bi ekta tu moi la bench te bohishe. Aro utu maki tu moi la senior thakshe. To moi utu mota ke, "Apni la auto te utha tu, itu maki tu bishi sundur ase oh," enika na. Enika type ki ki koi thaksile, utu mota tu tai la bahi thakshe. Aro tai bi koa nai, moi la didi ase koi kena. Aro moi la kotha huni thaki na, "Hoi, sundur tu sundur ase," enika koi thaki na. Last te tu tai la didi ke koishe la. Tai la didi ke koishe naki, itu rest time pai nohoi, break pai nohoi na. Break paisile, tai la didi ahishe de. To moi bench te enika bohi thakshe, tai utu la side bench te bohi kena moi ke enika sa ase. To moi bi tai la face tu sabo napare. Aro enika kurina moi sorom kha pra, mota la ase na etu na. Enika olop, enika kuri kena bohi ase. To tai moi ke enika sai thake na. Eku kotha bi kura nai. To moi olop enika saishe koile aro moi ke sai thake. Olop enika kurishe koile aro moi ke sai thake. Tar moi sorom khai kena kotha bi nokuri kena bohi thakshe. To bell marisile, thik moi la muk tu enika kuri kena jaishe. To moi tu, bap re bap, ek din pra he moi ke iman khushi pai jaishe na koi kena na. Iman khushi, khushi tu, hoile bi tai moi la muk te chua tu, moi la daat te enika lagishe. To tai ki chui thakshe na jane, enika kuri thakibo bi pare. Pukur te hoile, maki khan hoile pukur khujai tu na, pukur khujai thakibo bi pare. Etu karne moi, hoile bi maki hoi kena ki manu la muk te chui na koi kena, olop doubt, enika koi kena bohi jaishe. To next day bi tai log paishe. To next day bi ahisile, tai moi la muk te chuishe. To karne moi olop acting to olop enika na, olop acting to manu khan bi, etu mota bi, tai bi tai ase de kobo dibo nimite olop acting enika kurishe. To enika kuri kena aro next day te ahishe. To tai moi la muk chuishe. To moi pra duri, hat duri kena moi tai la muk te enika chui dishe. To moi tu husa pra pukur tu khuje, to pukur tu khujai thakshe de. To tai pra, "Kile moi la muk te chuishe?" koishe. To moi bi eni, "Aya, toi bi moi la muk te chuishe, to karne moi toi la muk te chuishe," enika koishe. To enika kurina tai gusai acting kurishe. Enika kuri kena tai aro moi la muk te chui kena polai jaishe. To karne moi classroom te bohi thaksile, tai ahishe, moi ke kotha kurishe. Aro moi jon enika kotha kuri kuri kena friend hoi jaishe. Friend hoi jai kena, etu piche te Tai hudai moi la class te ahi thake de. Aro enka kuri moi ke kotha kuribo, enka kuri kena jabo, enka kuri kena moi iman khushi na bitor te to iman maki bi sundur na thakse koile alak kotha hoile bi sundur ase to. To iman khushi pai ase. To moi la birthday din ahise de. To moi la birthday te ahisile tai moi la etu ID card te pra jani jaise na moi la birthday ase koina. To moi pani khabole niche te jaise. Niche te jaisile tai pra koise, "Tui ki mangibo moi dibo. Aji toi la birthday ase etu karne," koise. To moi pra, "Moi eku nalage, eku nohoi, moi eku nalage," koise. Tai pra, "Eku nohoi, hudibi," koise. To moi bi, "Etu tu propose kuribo dibole ase na ki?" koi kena eni bhabise. To tai pra, "Thik ase, toi la khushi, toi pra nolobo koile toi la loss," koise. To moi pra tai ke rukhai kena, enika theng bi enka kurise ho. Ni pra mati te rakhi kena uniform te pra andas te pra theng bi letra andas pra enka kuri kena tai ke propose kurise. To tai pra kali pra kobo paise. To tai la bhai ke, kali class te aha piche te tai la bhai ke yes ko ase koise. To age time te to etu kiba nohoi na, letter khan likhibo, yes or no, etu he propose kuri ase na age time te to. To enka kuri kena tai yes koise. To tai moi la class te aise. Moi jon corridor te bohi ase de. To corridor te bohi ase aro moi khan la senior mota khan tu tai ke khushi pai to. To moi chance te pra chance maribo. Moi duijon corridor te boha time te mota khan class 11 aro 12 khan mota khan upale upale borta bohi kena sai thake. Etu karne moi bi tai khan ke jealous khabo dibo nimite na corridor te enka duri kena ephale enka kotha kuri kuri kena tai khan bhabi thakibo, mota tu, moi to handsome he ase kobo paribo, Rock to handsome ase, moi bi jane. Hoile tai khan la mon te to mota tu iman biya, maki tu kinka kuri sundur paise koi kena enka bhabi thakibo bi pare na. Hoile moi bi eni tai khan ke jealous khabo dibo nimite enka kuri kena duri kena cha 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 duri kena boha ase. To enka kuri thaki kena moi jon la relation to bhal pra jai thakse de. To after 1 year, newcomers khan aise. To newcomers khan aise, aro enka kuri ekta maki moi khan la class te newcomer aise de. To enika piche de, etu maki olop moi ke khushi pai thakse. To moi jon eni kotha kura baji na enka thakse, to moi la maki to, moi la ex to, I mean, eni moi la maki koi thakibo na. To moi la maki to iman jealous. To moi khan Teachers Day te, etu ki koi, moi khan dance practice thakse to. To utu maki aro moi jon partner kura ase to. To utu maki pra, moi ke khushi pai thaka maki pra lipstick dali thakse. To lipstick dali kena olop ephale enka hoi jaise to. To moi la maki khan bi practice kura ase na, alag alag room te pra practice kura ase. To tai moi ke kotha kuribole aha time te, moi tai la etu maki la lips te enka kuri kena musai di thakse ho. To tai dikhise. Dikhi kena iman gussa uthi kena kandi ase. To kandi ase, to moi tu morom pra maaf kuri dibi, moi bi eni sathe ase, etu karne lips khan kiba kuri dia la he ase, enka koi thakse. Koi thaki kena last te tai mana nai. To moi bi gussa uthise, gussa uthi kena moi jai thakse de. Jai thaki kena book olop tough tu dikhabo lage na. Book rakha la etu bookshelf te kuri kena marise. Pong kuri kena hala kurise. To bikha tu bikhaise hoile pocket te hat lagai kena na bikha nishina walk kuri kuri kena classroom te jaise. Classroom te jai kena chuti te, chuti hoi jaise na. To moi acha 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 koi kena classroom te sob manu ja piche te acha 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 koi kena hat malish kuri thaksile. Tai la sathi tai duijon window te pra enka moi ke sai thakse moi. To moi bi olop aro tough acting kuribo lage. Pak kuri kena bench dak girai dise. Aro enka kuri kena enka boha ase de. To tai ahi kena moi la hat dhuri ase. To moi pra, "Charibi, apni jon jabi," koise. To "Charibi, apni jon jabi," koi kena ekbar koa loge loge jai jaise o. Ki la maki ase koi. "Najabo. Olop tu najabo. Moi najabo, apni ke rukhibo." Enka bi kobi na na. Jabi koa loge loge jai jaise. To enka kuri kena moi hat bikha pra eku napara hoi jaise. Didi ke matise. Jai kena hospital te X-ray kurisile. Maki la osor te tough acting kuribo time te pra hat iphale bhangi jaise. Aro enka kuri kena aste aste pra moi duijon dur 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 hoi jaise. To etu time te etu maki pra moi duijon break up hoi jaise de, moi hostel te bohi thakse na. To moi duijon break up hoi jaisile, tai moi ke jealous khelabole moi la hostelers ekta ke date kurise. To etu mota bhabise hosa pra tai ke date kuri ase koina na. Moi ke jealous khelabole etu mota bi, "Etu maki tu moi ke morom kure, ki ki kure," koi thakse. To last te tu etu maki bi ek din tai jon relation te jaise. Aro etu mota tu moi la sathi thakse de. To moi la maki pra tai logote interest nai, nohoile bi moi ke jealous khalabo nimite kurise to. To enka kuri kena, ki asile, ek din relation jai kena break up kurisile, bap re bap. Pura puri hostel guitar tak bi dhuri kena, "If you love me, why you leave me" la gana tak bi kuri kena bohi thakse. Hoile bi, at the end of the day, toi pra kinka kinka morom kuri thakile bi na, maki la fault hobi, mota la fault thakile bi na, sab mota la te ahi jai. Etu karne never fall in love with anyone. Aro toi khan moi ke khushi pai thakse koile, you can just text me on Instagram and give me your number, okay? I'm just kidding. I don't need your number. I don't need anyone's number. And my new video, Saturday te moi la Man versus Rock versus Wild tu part 2 ahibole ase. This Saturday, okay, this Saturday. To itu bi sabi apni khan bi na, itu bi sabi. To aji karne tu iman he kuri dibo. Aro moi ekta kiba kobole thakse hoile bi kobo napari kena boha ase. To aji tu iman tak he kuri dibo na. Itu karne apni khan bi rukhi thakibi, this Saturday 6:30 PM I'll upload Man versus Wild. Bhal pra, I mean Rock versus Wild. Itu piche to toi khan moi la fan hoi jabo. Moi la fan hoa piche te moi la number mangle moi nodibo. Itia pra lobo gole mangi lobi. So, thank you so much. Like, share and subscribe my channel.